do marga silito nga. Asa takas ni boto ho, natay penggajak sautik pensiro honokmu. Iya hami si madua muna, manang opung muna, oba ma, opung muna. Namar hamarangi. Bapak masih abangan, si nomor 2, Aison nasi dan naking, si nomor 3 dan kue hadir, siap udan om masih madua mo. Jadi sa takas ni boto ho, helakku. Una percuma tu maka, iya nakku naim nak perjauh kana burjui. Ada na pos dorak ni ho baru. Asa tadda ho baru ni raja tong baru hasian. Unak pailah kami. Asa burju mah homar na tua-tua. Molo burju pangalahom, jujur mai tabbado hahipason ni si matua mon ibotokon. Jale ko burju ho, malaho mangajui mana. Jadi rohonok to hela. Nungai jalo ho pas-pasu berbagaso sian amata nomor 2 di bata marhite na personai. Sayang kia matutu ka ari do titik kenengro. Lihonon itu hatta marihamu anak dohok boru dungamu mai tok-tong. Matutu raja rami. Hatanya matua didok molo haum manamar tangga-tangga. Dinggam mayatong garu-garuan. Hamu nang asau rumah tangga, dinggam mahamu masih ajuan-ajuan. Sialani dohonok kumamu sia tu hamu na hela do dihoboru. Sobo itu madu paku jabu korba. Tubuhan anak namar bisuk mahamu dohok boru na malo malu. Ima tutu lo makdo sili juang ulo mahado molo pinabuan. Asima rohani Tuhan dapat tamu mana pinangino mana pasah atau ni Tuhan. Ini mah bakam dehamu mah pergol si. Bakamu mah musik nah obar tu si. Adene ulus laiban. Ela. Ido. Ada udang mana te ilu ade gola siro ini. Sangat sih. Tahom mah. Ido ala nama rete ido. Ido. Nunga dia lapamunak kining pasu-pasu pardonga sari peon sian jolo ni bagas joro ni Tuhani. Di son nunga roa boru doho keluarga besar pasitu meang pasahaton ulos si torok rabu ulos nagajang. Mangulus itu di doho badan mod di hamun. Songo gajang ni ulosom magajang ni umur muna 2 saurma tua hamu. Songo torok ni rabu ni ulosom ma torok ni aka paparamuna. Dos rohamuna dainang doho tamu dahela. Jadi Madi dia bandar hele. Ile kang bagai. Uwe. Atahom mah. Jadi di sana mang hela naik pasahator madar hela mau. Jadi om madar hela on goma supaya do tuamu ikut tu paradato do buan numunon. Terutama mai di keluarga besar ni si marga Pajaitan. Jele korajib mamu sehamu tu keluarga besar ni marga Situmea. Unang dibawa kamu non midang-idang tu pardalanan ikut tu paradato do buan numunon dah amang helada. Dulon ni si Rega. Situ lupa toh. Dulon ni marga si Rega. Alright. Stop. On teristimewa Saudi kate. Gatini tangis seperti persirangan ni imalas ni roha. Persirangan las ni roha dah. Naing marede umak ni penganten. Ima buru ni rajai buru tauru. Bae mainang macai lungun jalauli jalaringkan. Pagi doh matu kibot. Alanang sanga do likan doon. Ido. Jadi mau lihat mah di hamuna hela doh boruku. Ala au dak pola malo au mangaleon hata si pasingok gajang-gajang. Sian segi bolo sian segi umur ngamatang bahamuna. Ngatung macai godang aka pajai aka hata nasehat di bege hamuna. Jala di namar donga pengatung lilik kamu. Au sura di suak kamu sada batang ni tarutu ngamar pabue. Alai pos rohakku. Unang manian songoni. Pas masongon hatani jamita natajal data begin naking di gereja. Apapun keluarga itu dan siapapun keluarga itu,
Kalau dia keluarga yang takut akan Tuhan, pasti tidak akan terjadi perkelahian, perceraian. Karena sesuatunya molo marbada hamu, husirakon nama boru tumiangot dang terpakai. Alai di ingotamu takut akan Tuhan pasti dang terjadi. Suak songoni nang dihoboru. Molo tumpe adong na hurang denggan pangalahoni berekon. Helak kon. Molo tumpe adong na hurang dengan Roma ni tibul niat neng selingkuh doau. Narohan. Alai molo takut akan Tuhan itu tidak akan pernah terjadi. Di son agak gajang jo otik hataku. Contoh di Hoboru. Au doh bapak mon. Kemungkinan di kecamatan Sarudi kami manopogus. Alai dang di di boto per Sarudi kami naso marhepeng doh na marhepeng. Jadi dang pola doh boru tuho hata dohonokku. Ikutilah keluarga bapak dan mama. Dah unang marbada-badai hamunang. Molo adong akan hurang dengan marsia jujua kamu da bereda. Doh di hoda boruda. Jadi permusik nami nang marede maau tabani hatapoda tu helakot doh tu borukon. Siella guma au mangalion hatapoda. Bekamu majo musik burju marsimatua. Unak pati po kamu ya. Rendah bekamu. Ala nang abe tuwe iba. Allah. Oke. Aduh lah nih. Oras mahong tiur malakami manang diri abe marhuta homuse Ini roh. Hubu malak ladai nang hubu sikoru hubuan anak koinang hubuan boru asa marluga mahamu isada solu mangalulu inariko dalam mingolu sayot maho lihat warme ingkana puso tua pangalaho malo maho boru masih adoban masih ajuan mahabu masadaroha burucu ho boruku marsi matuan asatanya mahoina boru diraja Anak saya ada. Nasada
mau lihat. Oke. Sotik kata tuamu na dua sama bapakmu. Ano mata siga dahil na? Manang na jam 2 malam pero daw. Mulai sadari yun, Oke. kamar sa. Tu paromai din na lihat nona. Mau Hirana lihat kulo tu baru kina. rumah tangga di hatuan muda. Jadi tuamu udok tuamu hilang. Om Borukon mulai siya naminik sangat tu sadari yun. Mulai siya namuru. Dakya udah utangak tu Borukon. Mulai tuh ya dong ke permasalahan di rumah tanggamu. Gomos sudok tuamu hilang. Setung lalu tangak kamu dah hilang dah. Ima mulai tu. Hati-hati. Songon na sohea. Makatay ho ama. Anak dudul-duli. Oh, jelumang lusi ma. Jadi songon ima. Sono dora. Olo. Asay toron mardala na kaulos holok sa luna. Julo mardala mulus na tahatay rakat wah. Olo itu to. Pahudula mo may so. Olo. Mau lihat mak terdadu parende horoy nang baoba parende kosdo paling otik. Rapiado hala hodo. Rita butar-butar. Ino. Ala nas marsali si sotik do. Gabi pada udah halai. Nenarak kulo ne jago marende basarang gabi perbolen narak. Olo. Sagur piado halai do Rita butar-butar. Jadi soni mah ka raja nami tahu duti mah dia kaulus Ulos na dikatai. di Marbagi sudah. na pitunayo Marbagi sudah pitunai. si jalo pamarai burtabunan itu Molo hurang panyarap pe boy do. Olo dong si atuh jalo tadi so. pamarai burtabunan Oh, dikira na so natongkoy ke jolo jowo baroma tu so natong bah olo in na pitu tersani udul mah na paduahon si madokon si on boy lopi de dah si madokon saya baru tibotona si Daina do tu olo terlangsung mah nah wari tur ibu amar Ada kamu jo kursi. buat tamu jo kursi itu so naka amang bori Aku nggak marusaha, aku manukul mata nyari. Apa saya turun? Saya hutukulnya. Ada yang turun. baru dapat olo pit baru tu si Daina baru tu Pusidina teremanya mau Pusidina. Oh ya mak aset terhatopi ta oh Pusidina baru Toy makan buru. hahani hela Ah, don aba si ahana mate tong mamai kolopi to kulara Ya tarik sih sebentar lagi tarik sih ya bos. Like bos like. oh lo baru puando buru pancaitan puando pancaitan buru marpau oh lo tapi itu sama deh berak polawai oh lo Mapiga. ba perhatan nama nggak dia opo juga ini senang orang dulu Ngai radisi. saya 2 3 4 5 2 lebih Oh, di Wah, Papua. Jadi, wakamang buru. oh bertabunan sudah hambat toh itu aka horongnya anak atong nomor dua katu siapa kabur para patamu masalah dia kalah ya lah hidup Ido. Lau mangulusi dibuat kue pasangan nate. lah Ido to. Pere kamu dangi nyaman dia doh saya ada 2 tolu 4 dia sapasang kol 5 Iya. 2 sorpi Oh, gabe mah. Gabe jala horas matuk pahon Gabe jaman tanah betul. martua di bata. 5 tuh Diarina dengkan diarina ulion. Mulu pineh hutihut matsayuli jala dengkan. Ala di turniari do bena lapasatun hompar ido sindroata. Mulu pai hutihut dia dak batak na perpudion olo sampai jam 10 malam. Dang be turniari be turni lampu nama. Alai basa di bata mangale tikki di hita. Bo hita di turniari
dinalawas ato nakaparhitian ulos unang mereka mo kana buru kamang buru na burju molo pesongoni rumang ni ulosi tangyang nami do ito mata nomor 2 pinasani bagarbatu na tunggi do rambuna amat te batasi le tua tung hiti parhiti ama diak hula-hula naku kamu tu dulu naku tanah perpakan dalam waktu turun dapat tanah mual datio anggia manyan pinitan ulot tadi dah tahu dulu anak do boru namu kamar masari pioni berita nadeng kam berita na uli madi hamu namar donga tu namar marangi satu kada mengiut asa kajang urun itu rumukon asa jang maju muta jong-jomu diak ka pasal pasal tidak Baik, Bapak Sal. Jalan. ah unang makurangi di ramun semua Tiup maju, tiup maju. Dia, jujur aja. jadi sekono madu lates nisna Oh, lu pasti jauh ke tulang dah. Sony, buat maju oma Boy aku da perjalanan meloduk saya Aja, dulu siate dibuat motor nada. Bahan maju oma sekali. Ay biarak sawar pensehot sehari barang. Saya bujuk asas istirahat. Oh, lo. Jadi Sony mak. Jadi sonari sono. Ulus Nahuduk di orang mama sini. Sian hasuhu tom mama nugihat sama pamarai. Setabi jauh ke tulang. Setabi jauh sawala. Siapa pamarai? Setabi sawala atas jauh ke kami namar dongat tu. Jadi Sony do dihita namar dongat tu. Boru bere bebere nami la Sony akan boru nami do akapinopper na boru nami taluhna risdo hita na bota dulu sanol alai dung sidung gulano dijagu masude tajalo akaulus take nopola makurangi dia kasangap tay mulut tupe dan dia lama tajalo wah setuju lo kamu wah dosa aku na setuju naik doa suarana setuju lo hita oke jadi tuh mak mau lihat motor Ate Sony mate na tinogihon ni imap siat pamarai satu namar tohonan satu hita namar dongat tu buat do surata wajah hukum oh lo buat do semarwata alai buat pariban boru tauru ayo to sauti do sada mahamu muliman yang menghemat tiki boy do gabe mak jadi songoni mampu mangiuk mahami di napasatun hudus holong oh mak itu kalas jadi dihitakan namar hamaranggi di somme hita hujung jokonggi hita suasa luhuna hita hasuto abe ni amu ya julu si to so dua ise dah ngerak nama hita to si madoko rak mah hita to ale molo imana maparjolo madokatan sabala amang yang merano dah ang esok kita sudi esok kita ka naho partusik kahita namar dong tubuh abe oke asa tabi ring waktu kan lanjut oke naring lo jadi makata mahita hela do baru lo tulang lo dison rohami sima dua muna tunggane muna rohami tu sok buat kami ulus na gajang torop rabbuna gajang mamurni helaku doho berukku torop mapo para dihamu pas-pasun itu wat tatwa ka ari doho titikin nang ro jalo hamu matutu pasu-pasu tabanang di jalo muna nakin nasian parhaladu ni hurian nasib bagas joroi napos dorohan ami lehonon itu hatta do manang nadia na pinangidonia rohamona asangkip matuari do titikin ang ro tu malatan ni sikoru di dolok ni purbatua tubuan anak madohok boru dongamuna mai saur natua jadi sialani hela do dihoboru napos dorohan ami na hubok kami uloso unang argana manang gajangna manang gudang ni rabbuna ada napos dorai perhitian doon simbol do uluson dihita halat batak alayang ko na mga liop pasu-pasu doho na mangulusi bada doto di muna amat tadi patama nama masu-masu saluhut dan doto di muna suwak songoni doho nama ngalihon akatiri pasaria do gabinaniula dihamuna di pangaratuan mas doho no kutuho helado di hobaru nunga tumbarang nakahatan uli hatan ringgat di jalo hamuna asa doho non naim matuho helado di hoboro ay marjulak-julak marjulak-julak ngadi tabu-tabu hatana uli hatana dengan hupasa hatami hami hula-hula muna tu kamu helako do borko
apu mahamu main kibar. Matu tutulah. Matu tu sapu muna. Tua dia baramuna. Abing nang dohok dia pamuna. Tuhat tama tok saluna namang kuhi mas-masuna. Sonari dia mau mak pergol-pergoci. Lepas saat urus mak be. Arus saut iral sudah. Sok songoni manang dohot dia mau anggi boru niba nang dohotang dotanak niban no bek kamu hata niba. Hata taban. Iso boru matar pasu-pasu ho siya joro li Tuhani. Ingok masude nai ahne dokon nai. Jadi ada kiriman senademu se Jakarta street ibu tomu Cilando doh adek musim menikah jadi si doh nak kumatu ho air yang lakamanin na tabu paridian hudia pehamu malaka saya tusi mada botan persaulian Matu tu. Seorang bepencetan non nama uluk pun behubere. Mose Lanjut dapat narong si dokok kata tulang. terpasaha mo Mulai hati mati hamu ama permising kami. Paridana sucu perlu pandata jumlah suruh kami ngai bodoh. Musik nah partusi mulai hati. Hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Gerakkanlah hati kasih
papajonok sa Saudi. Sudah hita nadohot marhite siap peparan ni jema raja lumobi mapungua pertangyangan natapatupa di sektor 5 Pasir Bidang Kecamatan Saruni Kelurahan Pasir Bidang. Molorong pihak kabur bere rohita sekalian molorong pihak ka ulos holong asa tapasahan no tudong sahuta. Molo tumadong pihak kabur bere marhite siap pertangyangan ta peparan jami tamaraja semayang. Wala kami nama mau Olo Boru Bere Ibe Bere Ido Hola tapasahaton mulodong ang kamarhitehon kado manang ang kaulos holong sekalian mitalas pasahaton dungian nunta pasahat matulong sa huta Pariban biya Pariban Pariban marungo memburu na Ido jadi songoni madihamu tuat di bangarna pajaitan. Oh, tulang olok. Ala takasdo di payhutihut ima uma marhite pertangyangan punguan peparan jami tamangaraja situmayang borubere Pasir Bidang kelurahan songoni nang dok kecamatan Sarui. Ala takasdui ulon nading dan ulal siniroha marhitehon ulos marhite siap tongani punguani. Nunga hujalo kami tutu marhite parusion songon namasa di hutan kami parsuhi yang warna jadi marhite honi asalas madagingmu pas masuk di bata alai muluro dan bu dipakai muna marbulusan itu toh jadi di selani asa sak masuk satu batin satu garas sak masuk tulin mangulu lumubi horas sorasate Betul. saya tu madapot cari pecamotok kamu parjulu asa tu bulan tu sikor dulu perbadua asa tu anak tu buru dongat saur Betul. ala na ho songol kami di hite marhite penguani mardongam musik muluboy den dehon unang lalapi anta portibion dam ada po dangi nasalado daw ala na bin tartur ringo taw gudang larap ala nyartana dan di ngot holong itu tersulut sih jadi kamu musik tasomba madi batata lo jadi songonima dia suhuton ate maburjuho dia ria karena salpu tababurju maho payhututon pertanyaan agiro dan lasniari ate itu toh doh banjir ate ala somal banjir di batata dah ikomerlange Hola tumopot persadaan ni peparan jabi raja marhite pertanyaan dan marhite hebe marhite pertanyaan pesat anggaran songon dia bei hita dona butuhan siap kita do mulak tu hita baik kamu memang musik na hobi
pasatami anggia masaha puji-puji tamar hite ulos na ku pasatami tomat tanamar tuli bata. Jadi sonima adong dope ay tungguya adong kiriman. Olo macam tu maksud tu asa pesikopamu melorong kiriman asa tapasah anu tulung sahuta panipuli baru tu hula-hulata. Oh iyo tole ma maju ama melorong nang mangihun akaparibanna olo asa dipersiapkan non akka kiriman duksai siat dong asahuta olo J harus mau di tasab selalu na naison. J di sadarion rodo hami laemuna dohot it paribamuna. Nah, J di kesempatan sadarion mulia tema udok tutuhan perningkan bahasa di lehon dohita kesehatan sadarion. J adong dohata si dohonokku alai perjolo mau marsata biliakan atu-atu aku ison atik adong salah hataku permisi mau. J dia ka perjolo tu itokku mau dokkan. Hamu itu jolmana burjudo hamu. Sian nageleng hita stongon nadi dok ni umai jolmana fokus do hita. Serapak do hita terus obat tita marsaudara serapak do hita terus majori alangotta ikon marhois do hita sonari baru mangan botari songoni do hita asas sekolah tamat SMA itu jadi homa parjolo tamat SMA mangarat to mau diurupi homa hami aka itomo aka anggimu marsikola tamat mahami SMA itu boya mahai mandiori Allah na bersana jai hudak kondison macai burju do itu marna tua-tua besmoni terus sama itu unang hurangi songoni joma baen tu simatuam jadi son itu songon diduk ni lagu ni umai tinggal maha posoon hok maho dihatuaon hormat maho tu si suami utulaikon dampingi mana asa makin sukses ke depannya karena suami yang sukses di belakangnya ada istri yang kuat. Jadi saya mau tibu dapat momongan sehat-sehat mah imah hataku tuh itu unang lupa tuh naturasmu asang api naturasmu itu jadi hataku tuh alak-alai di sonlai gomos hubangi do tulai hubasahat mai tokkon tuhamu pos dorohaku jolmana dengan dolai nga paju pangita di tanah tuan jolmana burju dolai pos rohaku le gabe situ rodo keluarga nilai sogot haduan jadi songon hatanina dua-dua mahudokkon dakkani rirang ma peak di tongani onan badan muna tungso jadi sirang ton di muna marsigong goman Madudu. sa ni solo masa tu botean leleng mahita mangulu sa matu panggabian sa matu parkorasi Madudu. songo di mahata sianau Malo ni para makon nama doa hatai. Orang sama dihita selalu nak. Oh, songon sama kakakku sama kayak yang dibilang itokku. Memang kakakku ini orang yang baik. Dari kami kecil dia tamat SMA, kami yang bantu dia sampai kami tamat SMA. Kami nggak bisa membalasnya dengan apa-apa. Biarlah Tuhan yang membalasnya semua. Hanya satu yang kuminta. Semoga keluargamu Kak menjadi keluarga Situruan. Keluarga yang takut akan Tuhan. Semoga kakak cepat maranak marboru. Untuk abangku,
Sayangilah kakakku ini. Begitu juga dengan kakakku, hormatilah abangku ini. Hanya itu kata-kata dariku. Terima kasih. Jason hari itu adong do hubung kami songon sotik siak kami tuh unang melihat bereng sian arga anak ale bereng masian ias ni rohana beda itu. On siap kami sudena itu mu do tanggi muda kak. Tole ma pasahak do surat di tanah sudi. Itu. Kalau nggak pasahak peduk surat di tanah. Itu. Buat di penghidup, ya. Oi, sudah bayar. Oi, sale. Mandailing kota no pan madabuang pangsare-sare. Madabu hati-hati ala ni si boru adik. Anggap ni, anggap tak pula merembat cawe nama, tak pula, itu dah. Jadi semua ni mak, mulu tengok dikiriman persiap kamu, duk saya nondong perjolo maka raja nami dongan nami dongat tubuh nami nadong di hutan, baru duk sah pesat kami matua muate di dongat sahuta. Jadi tu dongat tubuh nami nadong di hutan, peparan ni nai pos boru do berena do tok kepetak. Upasa kami pertikian. Jadi maulate mak. Jadi di hita saluh nabi no perlu khutbah nai pos ala nong sa do pertikian no tu hita asara udur hita poparan luput nai pos langsung ni boru bere do ibe bere asara udur hita saluh nak. Boru bere narong di marong ilon sok kita. Masukkan lek tunuai son. Masuk ke son. Jadi wahita mari kita son salutna. Jadi maulate ma Tuhan tak anggur ate pejaitan war-wari maju hopol tak. Ita ngeliling merdongan malah sempat doho kita sebayung sua perkarijuan 2 tahun doho angkotaku habis proyek pindah proyek lagi. Jadi rasa tanggung jawabmu mulah bereng rampak kita poltak lagu na lagu aku bawa tobe di samping ni kamu sebagai anak pangguaran ni boru namion ibu to namion sotung moru holong mumerna tuai alai sariho borkon unang olan membantu orang tua ini istrimu kau tinggalkan rasa tanggung jawab kudus doroham lai doho boru namion homan wai sijutung goar dina tua jadi isok kami akan torok ni hula-hula nadi parongilon tung songon di penon boy terban nami dalam nitang yang nami pasahat ulus tuho dalam nitang yang nami mai anggiat manupak Tuhan dewata di pasu-pasu hamu di perumotang muna terlumobi nang di pangarot muna songon hatan nama tu mandok sahat sulu sahat metu betiat sahat tu 3 ras leleng mehta mangolu jala horas-horas jadi hurasa pola saat kita tu boru marang si sadata mah tersingkut mah jadi
Amang para musik sung menyikat waktu alau pasato dulu semahami tu pabor pahami dohot uneng muneng yang muneng mau lihat. Kami musiki. Laido tu itu, oh itu, tangi ocorat tulang, itu, erat tulang. Om pahami hulu-hulam dari para ngilot sirajane popos. Hata di nama dua mandok naburan tarotan orang yang bersiranggongan. Badat tapi pada udah tundita bersiranggongan. Horas pak, gak bicara horas. Baik kamu kopi. Jadi mulia tema. Dihamu dongat tubuh nami marhiteo capaparan niyo putta sirajane popos nagawi. Nunga huidia hami uli dohot rohamuna dina mangodurhon anak dohot boru ni huria mamangdongat bardongat sari peor molutuk pek karaja nami dilala rohanami saat tuna pasikopon anon dina manipuli ulota hami marpangidoan dongat tumuna rasian sibulga asara paujuk kemahita saat rodina pasipulhon anon marhite para daton na pinukani putta si jul tubuh songoni maraja nami suara nami tu hamuna gabi jala horas ma asa sarapak kita teh jadi songoni ma ala nok sikop dongat tubuh nami siraja nami pos nang doh buru bere doh tok kupasatami ma tu hamuna saluhna donga sahuta ale nang doh diak kana marpariban Dan betong jolo saja do masahuta baru tu hula-hula no ido pargonggom molo songona masa di hutanami ido Jadi songoni madi hita anggota STM dositahi narosya sibulga sat sok kita saluhut
di para patujolo. Idea sampai tasdi. Jadi mau lihat teman di hitam, mau lihat teman nam di Tuhata. Nau lima aku didedengkan di perpungatan di Bagasan Ombason. Na parjolo tudong sahutan nami ima keluarga setumea. Di Bagasan Ombason ro diakare noksal pungkok kondo jojo muna. Ina marhite-hite di pamasa-masuan ni Boruta. Di noktakas na tau durhon tu bagas corun di bata manjalo pamasa-masu pardo masarepeon marhite-hite amat tamalim. Lasisyaku ni rodo hamido kasahutang muna. Molotuk songono penumain ampiron 75%. Naro 50 kakado hita molo hetongon polo sekitar 70 hampir nunga melebihi. Jadi molo tusong pe diaroro nami to las maruhamuna. Asang kia tok katuaran na mangnut sisada tahita sisada urdot dia kana mangulaon dia kaula cilas roh do tulan astaga mana katuaran mangnut. Hombar dia kanggaran dasar anggara rumah tangga. Molo tusong dia penon naboy terpesah di bungani dari kita untuk kita do. Kita do patu pahon jala hita do dia ka naman jalo. Jadi posroha sa di pasah di bendahara asa di pasah anggaran dasar anggara rumah tangga sian STM dositahi. Jadi mulia teman suang songonima tuhamuna saluna tu sirajan yang boru nami ima rajai panjaitan peparani Tuhan di Bangarna. Rodo kami jala takas dohu jalu kami marhite-hite di Parsuhian. Olah. Rodo kami pasato mambos ulus nagianjang ulus siteropram. Laos di Bagasan Ombason di Hamuna helanami amaksi panjaitan doho di Borunani. Takas di Bagasan Ombason jadilah keluarga Kristen yang takut akan Tuhan. Lah secara resmi do nakini dibain nama tamalim perayaan Ekaristi. Sada simbol do di hita Katolik kalau memang membentuk satu keluarga yang Katolik dan Katolik berarti membuat perayaan Ekaristi. Ingat tamu namanya holong na idoknya mata malim nakini. Mari hite-hite di pesta munon. Hami sandonga sematua ni si matua muna doho na tua-tua muna nasian sarudi kuta dolong dang bui terbuat kami ala kebetulan kamu tinggal di domu tinggal deh di Batang du Pesonari kan di Batang du Pesonari alai martau marpindah tu Singapura non boy do bunuh muna mandari bolo tu Singapura manduru kebek. Ala ingot tamu hatani semua tu meneng, uneng buka mundet si. Laus marhite-hite di haroro nami daktar buat kami sebenarnya kami ngalkan sepasaton nami Tuhan berupa alat-alat rumah tangga. Alai buat kami mah buruh. Dohoto makela. Baik kamu namon manuhor alat-alat rumah tanggamu nanon di kota Batam. Bondang boy manuhor alat-alat keluarga muna. Tu dia mana boy penting jalan boy si berengon nami no bolorosi matua muna tu Batam. Ikon di foto do bahwa adong na dituor muna. Unang ibek kamu tu dia. Oti doon. Alai molo di bek kamu tu kegunaan na mungkin boy desikop.
50 sadakah kami anggota STM Dositai Sarudik. Moru masada berarti 50. 50 kali 50 berarti 2.500.000 teman sepatah satu namil. Jadi berkurang kamu naon? Dai nang dah? Bego dai nang bertemiang. Dah? Tuharon, bodoh betul lamari. Ale boleh bego tu lamari papa nodang boy, lamari plastik na boy. Nanti. Tukul kas mungkin kurang. Tu spiring bed sambola do dapat. Ate. Ale boleh tukul kas nagelek boy do mungkin. Asa dong pakai omuna di Kota Batam. Kota Batam boy do honoku ke Jamdo. Ate, alai maloma mo. Ya? Asa godang mo sebutong-butong oto sipiriton di molo tu songono pinabuhi tarpatuba ni STM Dositahi saya godang maka pinasun. Alatang kasih sondo hunuman ketua dua homa pasahaton tu helata doh tu beruta baka umay tu asa sititi masih gopang golang-golang pangarahuna. Otik sesadia saya godang maka pinasunan. Ingot amang unang baik kamu hepek na ulit kami tu gaguna apes tahun. Molo tu kurang i-combine muna do manur paral kamu na di Batam. Ingot tahu marsok suku na namin di semua muna. Oh, lo ingot ipu akda. Jadi las ulos parsuhian di semua pasahaton nami. Suang-suang ni madiho amak pargol Cina jalak manogot na ruang botari parindada susuk parlo penatabu neng romahami. Donga saulau donga sahuda ni. Si matua ni yang nak kota di Bagasan no bason asal mendam kebetulan namangon agak nabirong bay menjus birong-birong eh. Olo. Dak salah pas dia bolo. Aso malo macari bay. Olo, birong pegatek do kan ilo. Oke, maju. Ino goyang. Biro,
Jadi mau lihat mak kebetulan tersono dua kama. Dua memburu di donga hutan namion, dua tu sidi kalango. Sada tu boti korbo, sada tu parogil. Napa tu lu ada kau tu hamil bentong. Pas maramo tu tatapet nongi. Jadi alai anak muna mana unak kamu. Oh, lo tu tatapet nong tabai. Jadi tersono ni mah ya kana boy terpasah tami di bagasan nombason. Mau lihat ma di hita, mau lihat ma nang gitu tapi nasa ma tu raja itu yang kita mangaraja. Jadi songoni mah mau lihat ma di donga sahuta. Idu tutingganna, idu jalaulina, yakana marsihaulongan. Songoni mah di horong ni hula-hula. Alasa manuai tuhita. Horong ni hula-hula. Jadi asa sauduram mahita di lalaroha mulai seponani hari bona tulang songoni do pangalapan songoni nang do tulang rorobot marga hati yang guru marga situ yang dekan. Jadi hopar tu gora-gora ni pamurun namis tu meyak dihita horong ni hula-hula sudi do nate kamang buru asa disok kita sahali rodo hitanna tarlumo bima dihamu tulang namis tu meyang nasian lubu hamijot disok kita tulang situ meyak. Ta pa jorot tu sonat dihita horong ni hula-hula sudi ninna rohanami sian hami hutoruk jolo mardos nitahi jumahita nalahu pasahaton hatanauli hatana denggan tu bereta dohot bereta berjolo pasatama tu ponaniari bona tulang. Oke, sesederhana. Pasatama tu hula-hula na martino dohot hula-hula na posok. Jadi mau lihat mana roha sada masih lopa gadong dua masih lopa puli molo sia kami hula-hula na marham-marang gimana king raja si marmata raja si payung raja menalu raja si ringo-ringo doh raja si lelah peparan sile sabungan pinasahama tu haduli di paradaton ima tulang do hula-hula pangalapan raja hutahuru mau lihat mak do amu pasang apa tulang muna. Moda tema kuikot kami dia ke apa sidoli narohan nami sian hami hutoruk parjolo hubasa tama tu hamu tulang nami dan sian lu hami jot. Waduh inang atong di lembukok ko inang ada di siamun dah. Ida teh anggura teh. Ida. Jadi hami tulang ni hutauruk. Ima tulang ni umat dosa. Molo kami namar dongat tubuh do, molo tu bapa. Alai basaru di Batamang alai pasu-pasu. Ima naung sahat hamu mamuka pardongat saripeo. Lumobi mede hamu si raja ne nami na sopana si kok no benison. Di pasangap pamu hami tulang muna marga situmea. Martapu du tutu bulung marbona sakalan marnatasu marnapuna ugasan. Ala rodo anggi borukku nasian ima lubu haminjon bau muna nak tulang muna ala marhalangan nauli do tunggani muna do tulang muna jadi tumaceding gando hatana songonau dinamangi huton ima bona hasutoni tuhamu rajai hutauru jadi ini apa satu nulos dapalah hatahoron nami ala tohoma tutunaing burutumeyang ima beremuna doton upasatami matuhamu dinamanikop gawe jala horas ma Moda tema tulang upas tipartikiran sahak matuhita narohaku mangido tiki maju hame satokin ate nakaning nunga tok sahala deman dokok kata mungkin arok 10 menit molo hami molo tung 5 peman dokok kata 1 minit pe berarti 5 menit per tetak doang parjur jadi pas sahak matuh angki na tinggal di Dairi. Mau lihat yang mati tu di laluan datorop tapi nak sangapan. Sesuai dohot kokon tu awak sendiri perlu dohot nak usotik. Boleh saya betulan yang tulang nak usokku do bajai tanon. Ale-ale ro gora-gora ni dongat tubuh nami ido sehuton nakin
Jalai sopem saya sahuboto bana tulang nasi dado HP hami ku tahu. Jadi di sopem saya rohami digokong jojo muna aparas dulu nami di son. Aka hata gabe hata pasu nak tinggal gudang masai gudang di pasar salu narong ni hula salu nak kalilian na torok. Jadi apalagi dua pala sahudo korupanian non di berengan kadongan apalagi kahula-hulaku bahasa gabe martunang narmana je songoni madalan na tulak kuat itu tulak do dang tu berek kuat jadi gabe majalah horas bitima aparas dulu. Lanjut tong. Tu inang udah mak. Tu bapak udah. Ini naruh aku udah, inang udah. Ikut bagian di anak mau dorong kepala. Apalagi beremu, bereta, ibu bereta. Tangguh satu kekepe. Jadi mau lihatin madi Tuhan, perhorasan mana yang kita selalu. Nah, nabar jurusan ini dia manguru nami dehot naburu nami. Molo di berenga memburukku mungkin naburukku di partikinan tung masai odik alai molo siap peparan di Raja Sinora ono mo puhida amang buruh naburuh. Tung torop situ tuh kebetulan nakin pagi martelepon udah perlu pakam mak Muhammad ada di partikian Rosya Musa siap bola pasogit Sinora tong mar halangan naudi alai napos doro aku di sodong iku na tinggal di tele dohot na tinggal di Parongilon las doro aku ro nasida siap peparan di nomor 2 dohot anggi hahaluli nami na tinggal di Parongilon tabalas roh aku jadi mulu siap prinsip ni peparan ni Raja Sinorang bro kebetulan au bendahara torom ni na hadir do hidauli hinadenggan ni ulaun jadi na bos roh aku tu ulaun na beriku na baru asa sisada ulau kita pepartu hata na di padomo ni peparan ni Raja Sinora di Partu Tabak tanggal 15 tahun 2015 naso boy hatinggalan ia sahalak siap peparan di dapui ikon si pamoto idon intini ulauni di hamit aparatiki jadi bolotung hata apa makan hata setulang akibat udah suatu makurang itu dia di berenami lain nami iboto nami dohoron nami lae molonong ngamar hotribe adong do brand rumah tangga pundasi pundasi nak kinang pinasahat ni pagulan ni huria ima dasar muna laho mangujakkon rumah tangga munai naso jadi sirang yang goso sirang ni hamatian jadi napos dorohan ni tulang muna naikon satahi saijak mahamu mangadugahon keluarga muna asa dohoron nami masongon hatani na tua-tua tuhamu berenami dohot ibe berenami asa bintang na urumiris manina tobun na sumurok anak betong dihamuriris borupe tung torok dongamu main sahat tu na saur matua di naboru nami na kaning mungkin bagasan na orang sehat asa Roma atau di perbadia laho pasehatan naborui asa dapot hindauli perhitian pangidua muna tu namar wasoi asa marpahupu si anak siaboru mungkin naboriate jadi tung otik pe hata si dohoron nami bisa kami tulang kusi pulihama ay berjulak-julak nai di batu tabu-tabu dia kahatwa pasu hata bagabi na pinasahat dia kana lihat na lolo tarlumu ma horong ni hula-hula apo umay hot martongan ni jabu asa sahat ni sulumain na sahat matubotian nunga sipul ulaun adat sian hami tulang murah asa sahat ni sulumain na sahat matubotian sahat matung hamuliring mangulu horas majalah gabian sido bote kami baka aparasidoli tu oke lanjut di hamu parmusik nami di tanah pasatun ulus pahami asa baik kamu uning-uning nah hopartu sih mau date
Jadi Rahmat Dok Mahita tuduhan di Horas. Horas. Jadi songonima ala noksikop muluruk kiriman pasahat tamu na hobbar na marholong ni Roha Maria Tokihan Sope kamu peku kamu sol. Jadi duduk sikop di pasah marhite holong nagkili punakana marholong iroa do to kule pahule kami matuhamu kapartike lu bisi raja menguru nami. Oh loh. Ngado karungnya teh. Ada inganan na sadia sudi. Mulai tema songonima dihamu pajai tatuan di bangarna. Otak ni mana bui terpasatami marhite holong na setuhata. Ima na pinukan yo punta si jolu-jolu tubuhi marhite paradaton ulus nagazak si torok rabu. Huberi kami di dosi tahimu na malita mapagabe tunggal seduruan. Arimu magabe na latakas mamarsi paululuan. Songonima di persoalan nami di bani puli di hami hula-hula na margas tumeang. Songoninang dohot hula-hulani ima si tumeang ima hula-hulani hula-hula muna. Doto na karaja nami ala noksikop upasa tami matuhamu rajai pajai tatuat di bangarna mauliate. Jadi mauliate madihamu na hula-hula nami salhuna na karunga sahutan ang raja na kahula-hula nami na kapariban nami. Siko nibek kamu ipasa tamuna ulus nagajak setorok rabu di anak dok di parumen nami. Anggi atau karaja nami mengurus sodaring kambang ulus sondauli tujuluan narion. Mauliate mahamu raja ni hula-hula nami. Dia bertikai rompeu pasatai mau tu hula-hula nami. Ima Raja Siregar. Dohot tulang bau nami si burian. Hula-hula nami bona tulang nami tulang nami si agian. Bona tulang si torus. Hula-hula nami tabunan. Do hula-hula nami si agian. Saya masuk mahmak kerja nami. Oh ala Siregar nong membuat tujuh buat deh. Oh lo tahe. Dos marohate. Bawa perpudi mahamu hula-hula ya teh. Ni ala pata to kerja ni hula-hula nas kate. Ima siagian si torus no tabunan. Nah aku bodoh seburian notor atau Siregar mamuna. Oh loh. Jadi hatau ku pasatai ma tu tulang nami siagian. Hau ma marsi jauhan naraja nami. Siagian. Tulang nami hasibuak kami banakin. Do tulang nami hasibuan. Nah, tulang siagian nah. Gorok kau mana? Gorok kamu. Dida dongat tubuh, nawar dongat tubuh segian. Romamu, inang romamu, boru bere ibe bere. Sarapi tadi su. Tu hula-hula namis, bonatulah storus nakit. Ngeson, storus. Olo. Hula-hula siagian musa nakinate, sadana marai. Aku bereng tong adok de anakin inamai hula-hula nami tabunan hula-hula tabunan oh ngesok tulang soni madohot rajai hasibuan masuk kamu raja nami olo marus roha mamuna la pasatok kata muna jadi Doton madus ni roha mahita akar robongan di tulang. Songo tulak siagia ba pinasama tu hamu tulak siagia madokon hata
tu berita. Kaya majalah horas. Mauliat mati itu hatta nama ngeletik di hita boy markai pason. Ima di bagian sadarion ima merhite-hite ima di nama calo ada pamas-masuon berenami do berunami di bagasan sadarion. Las roro kami itu rombongan itu lang muna. Pas atas selesai kami ima merhite-hite ulos. Songod dalat tamang ido para paso-paso mohon siya naman tapos basay asang dia di leon tuhata akan na penarsita ni lohata matutu hato mahamu tutu mangiring-iring hato maropapa jadi openang ala nang sada mahami nang madokon hata na ulima siya dos rohan nami jadi disok kami ro pasahaton ulos tung penang songod dia na boy ulos si pasahaton nami tuhamu las marohamuna gabi raja nami jadi openang dihamu permusik kami gabi jo alailas songonom major raja nami bolong asa nang pasata mulus banyak kerajaan nami unang terbulak jawa munada gabi jalan horas bacalo itanong di hasatan olo jauh penang dihamu permusik kami saya pasata mi jauh ulus ni ibeber nami bakau mak kodang na hobar tu si bye permusik bye itu terlas mulus jadi atar songoni majo na boy ipasatami aka horongi tulang muna ulos si torok rapu tuhamuna asa dokolok masongon na manipuli acara nami balita pagabe mena tumudal si kaduan ari muna magabe ay nunga hamu masih paulolo matutu jadi mau lihat madi hamuna raja ni hula-hula nami saluna na kaperiban nami na pasata muna ulos nagancang si torok rapu di anak do di paruman nami alanya kerja nami dang mamering gudang na hamu di haroro nami rohai marsop batu hula-hulai permusik nami gawin manggemut neng lahai marop hula-hulai iba damang musik mi ijolo homerian bapak desrian Ido borhat tidak. Dasiuk hula-hula
Jaitu sone bakka raja nami haroro nami roman dapat tok kamuna raja nami asa sititi sikoppa magolong-golong pa pangarahuna sone penabu pasatami kepala serohan yak raja asimaron itu tadi tapi betak kapasu-pasuna sidok bote mami yak raja nami. Jadi los marwata las tacalo masih hasat adu sititi permusik nami las padobu masalah sititi. Pinasama partikanot turajai Siregar do tulang bau nami Siburian nahamu dihita tulak Siregar ala tuhita naman alamang bain ulos tu bere dot tu boruta Siregar nenggolan boru bere bebere sama hita tuak songoni tulang nami Siburian siagian apa sama hita tulang do siagian tulang ni panjai tadi Ipagajang maratusan at tulang. Esok kita sudah ipagajang matuson ipagajang marbaris kita marbaris ay bidang do na alamat suak songoni do at sautan namin na waktak kami rapa udur mahita Ngah. Jadi bere. Ba dihamu tulang Siburiat perjolo tulang Siburiat tutuman dokok kata. Ini tulang nami Siburiat. Tulang Siburiat. Oh sadahaten na tulang. Jadi songoni matutu bere. Ima nama jalo perbagasak pamunak nian satu hatta marhite na posonai. Ima tiup pamu ahamana yodol honi. Tuatta itu hamu bereda. Wida hami nak keningan maselas rohas tutuh imai ulamuna imai pasal ulu sakka ulamuna marga situ meyang ngabudak kian hata nahot sitio pemuna ipar rumah tangga muna bere jadi asa donon lain mason na pun nama tua tuan lat main nahamu tuan koru tuan anak mahamu tuan boru asa ong dongam muna saur mat madudu emes tabat dua perlinggoman si borok amat taribataro silap tua horas dalagabe mahamu di madudu sasa ni soluma saya sa matu hortean leleng mahamu mangolu jala dulu mak dalan ni pangomoan jadi ope permusik nami yolo raja nami bolo di musik nai namura mayan nong tajoy alai holanor raja be duk pasat tamuan nong ulus takotian nong raja nami orang itu terjol lazo raja nami gabe jadi hitape holang ulus solong majo taliot tu bere jadi ope permusik nami kamu mah ede di persalmeni Hallelujah.
dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu. Semuanya. Oh, giranglah, giranglah, Tuhan Yesus sangat cinta pada saya. Oh, giranglah, oh, giranglah, giranglah, Tuhan Yesus sangat cinta pada saya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Hebat, sobat hebat. Iya, ada bos kami nih mas. Dengar yang panggil nama saya, dengar yang panggil namamu. Dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu. Dengar yang panggil nama saya, dengar yang panggil namamu. Dengar yang panggil nama saya, juga yang panggil namamu. Oh, giranglah, wah, giranglah, Tuhan Yesus sangat cinta pada saya. Oh, giranglah, oh, giranglah, wah, giranglah, Tuhan Yesus sangat cinta pada saya. Oh, giranglah, ku jawab ya, ya, ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Saya akan jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Sudah tangan kerja. Setelah hidup kembali tebus oleh kuasa yang kudus, sekarang hidupku bukan diriku lagi. Jadi mau lihat Pak, diamu amang boru nami Panjaitan. Otak ni rupai na boy hubat kami. Imana opar ulus na boy hubat pahami tu hamu perkelengon nami. Jadi dohonon nami tuamu amang boru nami Panjaitan. Titim main na tinoba kolang-kolang mapangarahut na. Tuksong ni pe ulus na hubat kami tu bere dot tu boru nami. Saya kurang ma dihamu pinasuna. Ma duduk. Mau lihat Mak kerajaan nami. Raja ni hula-hula nang do akapariban nami. Nang do tulang bau nami ibadah jesi burian. Tu takas di bereng roha nami kerajaan nami di haromuna. Las rohamuna. Di pasar tamu ulus sako ulus nagacang di anak nang do di parumain nami. Ima boru do beremuna. Anggi atong raja nami tujulan nari rontong. Mangulus senauli mangulus senadengkani. Asal kita gawe tong begiota tujulan narion. Ala dia kerajaan nami. Tuk dia piharo nami di tahirohan nami rola baru raja di ulai-ulai. Ala di permusik nami. Bae namak permusik nai bolu boy, na berupa okung to bae ba ana teh. Di hita hasuto na saroita. La ta baru hula-hula ta. Sok kita son. Ini dong, borat kita borat.
dihita. Orang tidak bahan. Orang tidak. Oh, maju pengantin. Tapi jolo muna baik kamu. Jolo muna baik kamu. Isak besok. Siup lah ulat teh siup. Jadi kerajaan nami doa karat tulang nami saluhna.
Dabe, jalan. Sorry biar orang nami romat dapat tor kerajai. Isi zaman datang nami dosaria kerajai nami sotok mandarita hamuna.